Twb tu ib los hlub hlub es lam yuav 20 nyiaj cawj xwb cov kwv tij. Kwv tij Hmoob Nyab Laj Suav nyiaj txiag tus ntxhais yuav nyab na. Hnub no cov kwv tij sawv daws tuaj noj pluas mov no yog zoo mov cov nyiaj no nkaus. Ib tug ntxhais Looj yuav yawg lawm yuav chim chim, puab tsis kam nrog nyiaj tom txaj, puab nrog nyiaj tom tsuas mov. Sau lev xwb na. Li mas sau txhob tu siab na. Kuv mus caum caum los muab nyiaj. Li nag mas puab tag lauj. No suav nyiaj tag mas yuav tsum npim noj mov xwb.